Miss yang nung nakaraan. Sana all. Oh, di ba? Your wish is ano na, granted na. Ikaw ba yung nanalo dun, Kuya Dindo? Yung yung ano ba yun, yung grand prize? Sana all, no? Sana all. Wala akong ano dun eh. Hindi ako tumataya. Hi! Sa ano daw? Jen. Sino to? Si Saim. Eh? You? Ah, Saim. Congrats Kuya Dindo. Panalo ka pala. Ikaw panalo grand prize doon kay ano? Miss Yang. Sana all, no?